الله هذا اليوم مع باركور المستوى السادس l'unité 5 lexique les suffixes la page 138 138 donc j'observe et je découvre vérifier régulièrement ton vélo cet éclairage ne fonctionne pas bien évite aussi les écouteurs car ils limitent l'attention très bien إذا هاد الدرس ديال لي سوفيكس كنعرفو بأن لي سوفيكس هما لي لتر اللي كيتزادو في آخر الكلمة بحال مون بحال مثلا آج اور إذا هادو كنضيفوهم للكلمة باش نحصلو على كلمات مشتقة من الكلمة راديكال من الكلمة الأصل Très bien, donc la première question. Quand faut-il vérifier son vélo? Donc la réponse هنايا vérifier متى يجب أن يراقب دراجته إذن régulièrement يعني بشكل باستمرار مثلا نقول باستمرار donc il faut vérifier son vélo régulièrement la phrase الأولى très bien la deuxième question qu'est-ce qui ne fonctionne pas bien donc cet éclairage ne fonctionne pas bien cet éclairage que ne fonctionne pas bien إذا شنو هو اللي ما تيخدمش مزيان الذي لا يعمل جيدا بشكل جيد هو l'éclairage cet éclairage الضوء الذي لا يعمل بشكل جيد la troisième question qu'est-ce qu'il faut éviter إذا ما الذي يجب علينا تجنبه شنو هو اللي ما خصناش نديرو donc évite aussi les écouteurs car ils limitent l'attention إذا يجب تجنب السماعات les écouteurs لأنهم يعني ما تيخلوناش نكونوا حذرين donc il faut éviter les écouteurs très bien la question numéro 4 donc quels sont les mots qui t'ont permis de répondre إذا ما هما الكلمات les mots الكلمات التي ساعدتنا على الإجابة أو وجدنا فيها الإجابة إذا بطبيعة الحال هما régulièrement éclairage écouteur donc لاحظوا régulièrement cet éclairage éviter quoi éviter les écouteurs إذا هادو هما الكلمات اللي يساعدونا régulièrement éclairage écouteur très bien la question numéro 5 quel est l'élément ajouté pour former chacun de ces mots شنو هو العنصر l'élément الذي أضفناه للحصول على هذه الكلمات دونك هنايا لا شفنا الغاديكال ديال ريغولييرمون يعني الأصل الكلمة هي ريغوليير ريغوليير شنو ضفنا مون هي هادي مون هنا لو غاديكال هو إكلير أضفنا آج هنا لو غاديكال يعني الكلمة الأصل هي إيكوت دونك ضفنا اور إيكو اور ضفنا اور هنا اس ديال بلوريال فقط دونك ضفنا اور très bien je manipule et je réfléchis donc la première question j'écris les deux parties de chaque mot trouvé donc هنايا هاد الكلمات اللي لقينا les mots اللي لقينا régulièrement éclairage écouteur فين هو لو راديكال يعني الأصل ديال الكلمة وفين هو لو سيفيكس يعني سيفيكس يعني لي زيليمون العناصر اللي ضفنا بطبيعة الحال كما قلت سابقا ريغوليير هو لو راديكال وزدنا مون ريغولييرمون إكلير هو لو راديكال زدنا آج إكليراج إيكوت زدنا اور إيكوتور سماعات جاية من إيكوتي إيكوت يعني يسمع Très bien. La deuxième question, je cherche d'autres mots contenant des suffixes. يعني نبحث عن كلمات أخرى فيها suffix. suffix قلنا هو اللي كيجي في آخر الكلمة. دونك عندنا مثلا garagiste جاية من garage من الجراج. parleur جاية من parle يعني مكبر صوت. lentement جاية من lente يعني بطيء lentement ببطء. إذا هنا ضفنا mon هو suffix. heure هو suffix ist هو suffix هما اللي ضفناهم على الكلمات الأصلية alors la troisième question je classe les mots trouvés dans le tableau suivant
إذا هاد الكلمات اللي لقيت حتى هما نشوف شكون هو الراديكال، شنو هو الراديكال ديالهم، الأصل، الكلمة الأصل، و السيفيكس اللي ضفنا. دونك كيما قلت garage ist، garage ist، parle heure، lentement، lentement. دونك هذا لو راديكال وهذا السيفيكس اللي ضفنا. إذا السيفيكس هما هاد العبارة عن هاد لي لاتر اللي كنضيفو للكلمات باش نحصلو على كلمات مشتقة ديريفي. إذا إما كتبقى في نفس لو سونس، في نفس المعنى، ولا كتعطينا كلمات كتختلف حتى في لو سونس، حتى في المعنى. نمر إلى on passe à la page 139. Donc je m'entraîne, j'entoure le suffixe dans chacun des mots ci-dessous. J'entoure le suffixe dans chacun des mots ci-dessous. إذا هنا في كل chaque mot، في كل كلمة غنبحث على suffixe، على suffixe اللي ضفنا. دونك écolier suffixe هو ier، infirmier، هاد لو راديكال هو infirme، route دونك le suffixe هو ir، attentive دونك السيفيكس هو مون. دونك ديما تبحث على الكلمة الأصل، وهذاك اللي زايد في الآخر هو السيفيكس. signalisation دونك لو فيرب هو signaliser، signaliser دونك شنو اللي تزاد سيون. passe هو لو راديكال تزادت en passant. هنا recommandation لو فيرب هو recommander دونك شنو اللي تزاد سيون. vigilance vigile تزادت ans. rêveur donc rêve heure. stationner stationnement. interdiction interdit action. blessure blessé donc ure. La deuxième question, je complète les mots dans les phrases suivantes par des préfixes ou des suffixes. إذا إما نضيف البريفيكس اللي كيجي في أول الكلمة، ولا suffix اللي كيجي في آخر الكلمة. Donc la phrase A, elle est conseillée de sortir prudemment. Prudemment. نستعملو قلم جاف. Prudemment. Une portière de voiture peut s'ouvrir. Donc الباب ديال السيارة يمكن يتفتح soudainement. على فجأة، شي واحد تيفتح الباب ديال السيارة على فجأة. l'éclair هادي شفناها سابقا. l'éclairage دي فيلو doit être réparé، يعني الضوء ديال الدراجة خص يكون مصايب. ce coureur cycliste est maroc. إذا هذا الدراج مغربي marocain. A-I-N. Il a posé son casque à côté de la donc café نقدروا نجيبو منها cafétéria. évite aussi les écouteurs يعني تجنب السماعات. les donc كاينه اس خاصنا نديرو البلوريال car il limite l'attention. Très bien. Je m'évalue. Donc, la première question. Je complète les phrases suivantes par des mots formés à partir de. Donc, عندنا garé. Donc, هنايا garé. إلا بغينا نضيفو عليه مثلا شي suffix نقدرو نقولو garage ولا garagiste. fort مثلا fortement. stress stressement. auto مثلا automobile. Donc, A cycliste. Attention. يعني الدراج انتبه. une voiture peut sortir d'un. إذا السيارة تخرج من أين؟ من garé garage. d'un garage. garage. quand tu rencontres une situation. إذا ملي تتلاقى مع شي حالة، عندما تصطدم بحالة، كيف تكون هذه الحالة مثلا؟
stressement. Donc tu peux يعني شي حالة اللي فيها ستريس كتعصبك مثلا ستريس دومون ولا ستريسامون. Tu peux traverser à pied le vélo à la main يعني تكمل على رجليك والدراجة في اليد ديالك. C'est face au. Donc le cycliste doit être prudent. خص يكون على بال. donc face au automobile يعني في مواجهة السيارات ولا automobile pluriel. Le cycliste doit être prudent. Donc dès le casque limite quoi? Limite fortement. يعني الكاسك الخوذة يعني تمنع بشكل كبير le risque de blessure à la tête. Donc on dit fortement. Fortement. Très bien. La deuxième question, je trouve 3 mots formés avec des suffixes. إذا كلمات فيهم suffix نعرف هو اللي تيجي في آخر الكلمة ماشي بحال البريفيكس كيجي في الأول. دونك نديرو مثلا jardinage, lentement, confortable. دونك هنايا jardinage, donc age هو le suffix, mon lentement, confortable يعني able. Donc la troisième question, j'ai créé des phrases en utilisant les mots trouvés. إذا هاد les mots trouvés هاد الكلمات اللي لقينا مثلا 3 نقدروا نديرهم في دي فراز. Par exemple مثلا jardinage نقدر نقول مثلا je fais du jardinage يعني كندير jardinage. ملي كنقول كندير jardinage c'est-à-dire تندير داكشي ديال الجردة يعني تنقية الأشجار إلى آخره. مثلا lentement نقدر نقول il marche lentement يعني يسير ببطء. مثلا confortable نقدر نقول cette voiture est très confortable يعني هذه السيارة مريحة جدا. إذا إلى هنا انتهينا من ليكسيك لاباج 138 139 باركور مستوى السادس. شكرا على انتباهكم et au revoir.